Así comenzaban en los increíbles 80s algunas de los míticos festivales de la canción en Italia. Pocas ciudades son tan representativas de la Dolce Vita italiana como lo es la pequeña ciudad de Sanremo. Como suele pasar con las damas que no necesitan demostrar nada porque su nombre y reputación les precede, el ingreso a Sanremo transcurre sin mayores sobresaltos ni interrupciones en el gracioso paisaje. In Italia gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente con l'autoradio. Un poco por capricho mío y por la atmósfera del lugar, usaremos la música como hilo conductor para recorrer esta fantástica ciudad en la Riviera de Liguria. Sin lugar a duda, es la metrópoli con connotación mediática más musical de toda Europa. Una ciudad que con solo mencionarla te transporta a la plenitud de la música italiana. Una ciudad que tiene ritmo y sabor de lo mejor de Italia. Un lugar que se vive con los ojos de hoy y con los de un ayer no tan lejano. Normalmente cualquier ciudad europea se comienza a ver desde su catedral, casa de gobierno o en su defecto su puerto. En este caso todo eso pasa a segundo plano. Sanremo, nobleza obliga, se tiene que empezar a disfrutar y contar desde su teatro Ariston. Este inmueble es la sede del Festival de la Canción desde 1977. A unos cuantos pasos se encuentra otro de los símbolos de la ciudad, el Casino de Sanremo. Inició en 1905 con el nombre de Kursaal, un club privado sin mayores permisos que la simpatía y el guiño de las autoridades locales, incluso con alguna historia de asesinatos al mejor estilo Las Vegas. A pesar de ser neófitos en los menesteres del azar y tener a la fortuna en nuestra contra por ser bienaventurados en las mieles del amor, decidimos invertir unas pocas fichas y burlarnos de las probabilidades. La ciudad es toda una particularidad en sí misma, comenzando por su nombre. La forma correcta de pronunciarlo es Sanremo, todo junto y no San Remo. El lugar tiene poco menos de 60.000 almas y un fantástico clima mediterráneo con más de 300 días de sol al año.
San Remo es glamour y farándula, pero sin lo ridículo de lo exaltado y contemporáneo. La ciudad en sí es un personaje de alfombra roja, y al igual que tantas celebrities que se distinguieron por un único gran papel del cual nunca pudieron escapar. Puede que sea muchísimas cosas aparte de hospedar al conocido Festival de la Canción, pero todo lo otro queda definitivamente eclipsado por su reputación música y festival. Dimmi quando, l'anno, il giorno e l'ora in cui La arquitectura tampoco es la más característica de Italia. Es que un artista necesita salir de los cánones. Bonita o no, nunca se puede permitir ser más de lo mismo. Así que San Remo se engalana con un notorio estilo Art Nouveau. Como una rareza entre su arquitectura destaca la Iglesia Ortodoxa rusa. Tanto en tiempos de la férrea cortina de hierro como en la actualidad, los rusos han mirado a Italia como el paraíso en la tierra y a su música como el sumum de la felicidad. Al grado que las primeras canciones en llegar en tiempos de pocas libertades fueron las italianas. Hoy por hoy, artistas del pasado siguen llenando estadios y corazones en tierras eslavas. Música, glamour, juego, noche, buena comida y mejores compañías. Todo esto en una ciudad con nostalgia del pasado que se impone en el presente. Una ciudad con curvas de mujer definidas sobre sus costas y paseos marítimos. Pero a esto último le dedicaremos el siguiente próximo video. Muchas gracias por llegar hasta aquí. Si te gustó el video, que espero que así sea, recuerda suscribirte. Nosotros nos estamos viendo en este contenido que te dejo por aquí o en un muy próximo video. ¡Chao!